Zo mensen, goedemorgen. Met bar alles mama sweet odi. Ik hoop dat we allemaal de guzontu anganef masra gado sameken gron tapu. Dis na enige man san echari de nyunsu kongiwi precies lek va de nyunsu de over apolitiek. We taki vrij, we giwi mening vrij. Wat afele libisembe, wat afele sama, wat afele libisembe. We chai we mening kon vrij, we giwi mening vrij en ke vaden sani de, lieve mensen. En bepaaldes maar zij kon schrijven lau sani desma dat in a blokke we blok den puru une reageert op ding. Arki even. NDP, NPS, nanga ABOP. Dan Arki, sang ABOP do nanga NDP, nanga NPS. Isabi na mire kar beni miranda, dis na mi tijdlijn de ja, mine euro ko nanga fake accounts. Wallo fake accounts de, maar uno mus bribi fake accounts, mus bribi sami e contacti persoonlijk. Bikami ata vele zembe. Temi abuan sang fu contacti da mi e contacti persoonlijk. Mina iwoko anga fake accounts. En dat die alla den followers voor mi sabi. Arki a relatie tussen NDP, nanga NPS, nanga ABOP. U arki sang ABOP do nanga NDP, u arki sang ABOP do nanga NPS. Lieve mensen, u sabi tijdens a coalitievorming in 2020, juli 2020, augustus 2020, dat u sabi tijdens a formatievorming, a coalitievorming, dan u sabi ete dat a afspraak bede dat gas en oil bogona NPS Rusland. En NH ook te bogona NPS Rusland. Me probeer voor membre overstang. Voor membre wie fasa ni bego. Da luko samsa. Gas en oil. Die Rusland kisi gas en oil. Rusland teki gas en oil ongeveer wa wiki. Anodoro tu wiki ABOP bravo taki no mi wani gas and oil if mi no vende gas and oil da mi ne do mei aman doingi de man aman chanter NPS aman pour gas and oil fu NPS anu atrapunt tijdens die NPS kisi gas and oil die bravo pour gas and oil na NPS ana. Dan DNA-voorzitterschap bede ook toe voor NPS. NPS no hori DNA-voorzitterschap niet eens toewiki. Bravo taki no. Mi wani DNA-voorzitter. Ugi mi DNA-voorzitter. Anders mine doe mee. Me go setu antrasani. Bravo pour DNA-voorzitterschap voor Rusland anu. Toe functies, toe positie, toe ministeries, sambede voor NPS, bravo teke pour voor Rusland, NPS, Anna. Nanga geweld, nanga dwengi, nanga intimidatie, nanga manipulatie. Da arki da san no kaba ete. NPS nanga NDP isabi mina politiek baas mina ikosi sama misabi a politiek van A tot Z. NPS nanga NDP tijdens die amnestiewet bekong fu den sani sambe pasa na binnenland den sani sambe psa in Suriname dan NDP nanga NPS de man be uroko samen participeer samen gibravo anga bauta amnesty de man be kisi amnesty den tumandisi en die den tumandisi kisi amnesty gegeven door NPS en de NDP aan Bravo en Bauta. Da amnesty san dati bede jaren geldig. No, die ABOP kisi
ministerie voor Juspol, ministerie voor schoten aan politie, kamoksi, abob, de man fight bouta, kuchar bouta go na krutu, puru a amnesty wet, dati bouta no abi amnesty wet, bouta musoto. Asan dati, imu bereken taka amnesty sam bouta be abi, na MPS anga NDP, begi bouta anga bravo a amnesty dati. Na MPS anga NDP begi bravo anga bouta a amnesty. Na mi elerui politiek sanitok. Na mi de kar politiek baas. En na daarom VAP teke mi na uroko. En ke wan voor de woordvoerder voor VAP. En mi nom lede mai pai mi bung. Apai sa bung. Dan MPS anga NDP. Begi bouta anga bravo amnesty. No yere samsano. Die abob teke Juspol, abob teke skoutu Juspol, rechtszaak etc. Da abob vanaf a begin, de man fight bouta, dat bouta no abi amnesty, bouta mgona strafu, bouta mukisi strafu. Ano VAP begi de mandati amnesty, VAP no bede inasandati, VAP bede onschuldig. Na NDP anga MPS besete amnesty gibouta anga bravo. En bravo vergiti dat na MPS nanga NDP begin amnesty. Sampasa tijdens a coalitievorming in 2020 alla de ministeries tijdens a coalitievorming alla de ministeries aan Rusland MPS bekisi. Bravo voor de ministeries dat naar Rusland Anna. Anolé me mensen. Gaan jullie googlen. Rusland bekisi gas en oil. Rusland bekisi DNA-voorzitterschap. Bravo taki no. Miwani de posta dati. Ugimi de posta dati. Efu no gimi de posta dati. Mine euro komei. Bravo teke gas en oil puru voor Rusland Anna. A teke DNA-voorzitterschap puru voor Rusland Anna. NDP nanga MPS begi bravo anga bauta amnesty. Di bravo teke Juspol kamoksi teke Juspol. Namo de man fentaki bauta musoto. VAP no abi next te maken na sandati. Ano VAP begi de mandat amnesty. Ate dati VAP no bede in de regering. Ano VAP begi de man amnesty. Na NDP anga MPS. Begi de man amnesty. Nee no. Nee. Bauta. Die bauta. Sani. Uno lees uno reageert op den keskesi sa ik schrijf lau sani. Dadelijk me blokkeer den puru. Want na bepaalde aboppers. De maya no manga atru to de haat atru. O blok den puru dadelijk. Dus die NDP anga MPS begi bauta anga bravo amnesty no asama no beta kinex. Di bravo abop teke Juspol justitie takumani vu bravo de man vende taki bauta musoto bika bauta a amnesty fu bauta neteri. A amnesty voor bouwda neteri, maar dif bravo eteri wel. Asan dat in klopt ook. Je zou die attack klopt. Code eerlijk, lieve mensen. Asan dat na klopt ook. Tijdens a coalitievorming, de MPS bekisi gas en oil industrie. Dat na NH. En MPS bekisi ook toe DNA-voorzitterschap. Rusland bekisi den posten dat die.
2 wiki no mo de posta dati ta na MPS. Bravo taki. No. Mi wani ala de posta dati. U gimi ala de posta dati. E fuso mi na idu mei. U gimi ala de posta dati. Anders mi na idu mei. Bravo teke ala de posta dati puro fu MPS. Ana. Akabaite. Baka dati. Juspol. Justitie. ABOP. De man vindt dat ik bouwt aan mozoto. Terwijl na MPS anga NDP begi bouwta anga bravo amnesty. Maar dan nou da amnesty fu bouwta ne eteri maar du fu bravo eteri wel. Terwijl de man die si jungle commando de man du sanimoro de man fu bouwta de man jungle commando de man du 1000 maal sanimoro de man fu bouwta sa de man bedu. Maar alla de ogri, alla de sani di bravo anga de man den du ABOP, alla de sani den du. So doofpot. Alla de sani de man pot na doofpot. Da luku, da tori nog ba ete, da no, da usabi ete tijdens a coalitievorming, da VAP bewani BEP aini a regering. VAP bewani NDP aini a regering. Bravo taki no. Mi no wan demandati. Wan mi no wani prati no wan ministeri. Mi wani ala de ministeri. Bravo wan be wani ala de ministeri. De ministeri sama no man drai. De ministeri sama no man run. Ama wan be wani ala de ministeri. VAP sang abi 20 zetels. ABOP sang abi 9 zetels. Totaal volgens mij 10 aan PL. Bravo, dwengi VAP prati de ministerie samen nanga de man 50-50. Bijna bravo kies moro ministerie strip moro VAP. 50-50. Dat je dat VAP no greedy. En VAP bewani sete nanga asabina in a regering. Bravo no bewani. VAP bewani wuroko samen nanga adin nanga bouva de mandati. Bravo no bewani. Da san no kaba ete. En da no da bravo ko ino jugu nanga PL. Omdat alla de masan bravo wuroko nanga deng de mai coin problemen de mai kistrobi. Bravo wuroko samen nanga NDP so problemen. Bravo wuroko samen nanga BEP so problemen. Bravo wuroko samen nanga MPS so problemen. Bravo wuroko samen nanga PL no de so problemen. Bronto e bos ala dentori. Bronto taki, de man die si, sociale zaken, de man fufuru, de man wan aantal man fu ABOP, de man fufuru ome miljoenen, de man fufuru, plus telesuur dape, de man fufuru ome miljoenen US, de man fufuru, a dat bronto e taki. En dan nou, de vraag is, suma na de skoutu man, sang e poti ala den crime fu de maya ABOP ay ni den doofpot. Want asa no kantok. Ala den crime fu de man die de man want to school to man de sa e pot. Ala de sani in de doofpot. Openbaar ministerie, jullie moeten opletten. Jullie moeten opletten. En abia die de kai Melvin, mi was en kaba. Last missie want to dossier. Pe you ning e comfort in ke cybercrime. Abia di de kai Melvin usabi no that you know a cybercrime for ABOP. Je do ome sanye make ome fake account di ABOP. E do ome sanye seka ome fake nep accounts di ABOP. You moet watch out. Wa no de idee in beeld. Alla de IP adressen voor you. Alla de locatie. Missie. Alla de papieren. Alla san missie. Pas op. Wambala de kai Melvin. Mino kai amambakaning. Ino komoto na Holland konja fu kompe gangster. Melvin, ino komoto na Holland konja fu kompe gangster. Ino komoto na Holland konja fu kompe sma op. Anga fake accounts, anga nep accounts. Doe je ook rustig, maar no kombo mui. No comply crimineel ja. Want Nederland ino be de crimineel na ja. Sinds te digo in ABOP, i kon teka crimineel manieri. I kon do om een crimineel sani. Tapu anga desan dat no so yo soroto. Lieve mensen, na nieuws dat mi bon chagiwi even. Dan u arking dat u studeren luku even. Dat we shidat ano lees aan emi taki. Mine taki lei. No de bronto bos omentori.
ala de sani fu abob, ala de sani sa de mandu, ala den crime, bronto boss ala sani. Ano mitaki? Na bronto go arkisa bronto etaki. Bronto taki de man fufu ome miljoenen. De man fufu ome go to de man fufu. De man fufu ome money dape na tele su de man fufu. De man fufu. Dus de man disi. Ano ti de me so unu dat de man is na criminelen. Ano ti de me so unu dat de man is na criminelen. VAP. Ika dak VAP na a beste partij voor Sarnang. Na lady VAP e beschuldig VAP. Maar de man voor VAP, de man ne do ogri. De man voor VAP, de man no kiri no asma. De man no go beroof no asma. De man no go gijzel no asma. VAP une do de sandati. Igrabu. Dus dat is de realiteit. Dat is de realiteit. Lieve mensen, Utambum, groetjes. Bye bye. One love. Ciao.